Ирыстоны зӕххыл бирӕ хорз адӕмтӕ царди, нӕ фыдӕлтӕ, нӕ уӕздан, нӕ кадджын хистӕртӕ. Уыдон ын райгуырӕн зӕхх мады ад кодта ӕмӕ йын лӕггад кӕнынӕй нӕ фӕлладысты. Горӕты фембӕлдтӕн чызгыл зӕрдӕмӕ тынг арф ныхас. Ныр ӕмӕ курынмӕ цӕуын, уым ис йӕ хӕдзары куыст. Йе стыр курдиат, йӕ зӕрдӕйы рӕсугъддзинадӕй Иры дзыллӕйӕн кад чи кодта, ирон уӕздан зарӕгӕй адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг чи ссардта, фырбуцӕн адӕм Иры булӕмӕргъ кӕй хуыдтой, уый уыдис Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Баллаты Валодя. Радио йеддӕмӕ нӕм ницы уыди, телеуынынад нӕма уыди, ӕмӕ радиойӕ-иу уый хъӕлӕс куы фехъуыстой, фӕлӕуу-ма Баллаты Валодя зары. Хъӕбӕр зӕрдхӕлар ӕма цӕстуарзон адтӕй, хъӕбӕр дессаги адӕймаг адтӕй Баллати Валодя. Йӕ зӕрдӕ уидӕгтӕ цыма сласы мӕ сӕ уыцы зарӕджы бафтауы, афтӕ зӕрдиагӕй зары. Уымӕн уый Хуыцауы лӕвӕрд уыди. Балаты Валодя-иу куы рахызти мӕнӕ, уӕд ахӕм сӕ цӕстӕнгас дӕр ӕндӕрхуызӕн. Мӕ куы рацыди, уӕд-иу ӕнӕхъӕн адӕм иууылдӕр сыстадысты. Уый сӕг уыди. Баллаты Валодя райгуырд 1911 азы цыппӕрдӕсӕм мартъийы Дзӕуджыхъӕуы. Курдиат у ӕрдзӕй лӕвӕрд хӕзна. Уымӕй ӕрдз ӕнӕвгъау фӕхай кодта Валодяйы фыд Давиды. Фыдӕлты фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы, йӕ рӕсугъд фӕлмӕн хъӕлӕс Давид балӕвар кодта йӕ фырт Валодяйӕн. Лӕууы-ма мӕ зӕрдыл рӕсугъд нау рӕстӕг, Дӕ сау дыууӕ цӕстӕн сӕ уарзон ӕнгас. Цы фӕдӕ, цы фӕдӕ, мӕ уалдзыгон хурӕн, Ӕнӕ дӕу мӕ риуы мӕ зӕрдӕ ныттура. Бинонтӕн сӕ дарӕг раджы амард, ӕмӕ мад Дибӕ сидзӕрты тыхтӕ-амӕлттӕй хаста. Валодя сывӕллӕтты хистӕр уыд, ӕмбӕрста бинонты уӕззау уавӕр ӕмӕ йыл 16 азы дӕр нӕма цыд, афтӕмӕй кусынмӕ бацыд завод Кавцинкмӕ, ныртӕккӕ электроцинчы завод. Ахуыр кодта рабфачы, архайдта театралон хихъӕппӕрисадон къорды. Уырдыгӕй йӕ 1935 азы арвыстой Мӕскуымӕ театралон институтмӕ. Уый фӕстӕ Валодя йӕхӕдӕг арӕх мысыди уыцы азты. Семӕ аластой фӕндыр ӕмӕ-иу кӕд мӕгуыр цӕрдтытӕ кодтой, уӕддӕр уыдысты хъӕлдзӕг, ахуырмӕ та зӕрдӕргъӕвд. 1935 азы Мӕскуыйӕ Ирыстонмӕ ӕрыздӕхт фыццаг актерты къорд. Уыдонимӕ Валодя дӕр. Уӕздан, зӕрдӕхӕлар, цӕстуарзон, ӕнӕзивӕг. Ахӕмӕй йӕ базыдтой адӕм йӕ фыццаг рольтӕ ахъазыны хӕдфӕстӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ Ирыстоны хистӕрӕй кӕстӕрмӕ Валодяйы чи нӕ зыдта, йӕ курдиатӕн ын аргъ чи нӕ кодта, ахӕм адӕймаг зын ссарӕн уыд. 60 азы дӕргъы иу бон дӕр ӕнӕфӕцух кӕнгӕйӕ ирон театры сценӕйыл фӕлӕггад кодта аивадуарзджытӕн Баллаты Валодя. Мах амондджын, мах фӕлтӕр амондджын уыдис уымӕй, мах семӕ премьерӕ-иу куы уыди театры, уӕд-иу мах кӕстӕртӕ чи сты, уыдон гримерныйтӕ иууылдӕр ныссӕрфтам, ныссыгъдӕг кодтам, кӕмӕн дидинӕг ӕвӕрдтам, кӕмӕн кърандасы мӕ блокнот сывӕрдтам. Уыдонӕн сӕ алы ныхас дӕр, се гъдау, сӕ фарн. Фӕсспектакль-иу дунейы фӕсивӕд фӕскъулты лӕууыдысты, мӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты, ӕртӕккӕ рацӕйцӕудзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цыма царды дӕр ӕндӕрхуызон уыдысты, афтӕ нӕм касти не ппӕтмӕ дӕр, цалынмӕ се хсӕн нӕ бахаудыстӕм, уӕдмӕ. Уыдис сӕм ӕфсарм, уыдис сӕм сӕ адӕмы зонындзинад. Ӕмӕ уый куы нӕ уа, ӕмӕ уый куы нӕ хӕссай демӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, абон театрмӕ чи рбацӕуы, мӕнӕ ӕз дӕр театры кусын, зӕгъгӕ, хъуамӕ дӕ уидӕгтӕ зонай. Уыдон та уидӕгтӕ уыдысты махӕн. Валодя йӕхӕдӕг скъола уыди, ирондзинады скъола. Куыстӕй мӕ хъуырмӕ дӕ, фӕлӕ усгур лӕппуйы хъыджы базоны бӕсты ма цыфӕнды куыст дӕр ныууадздзынӕн. Цӕй ма стыр лӕвар дын скӕндзынӕн. Байрӕджы кодтам, Гаци. Цахӕрон. Дӕхи ма ӕрсапон кӕ. Сапон. Эх, сапонимӕ. Бӕргӕ хорз уаид. Дӕхимӕ нӕ сафон. Мӕнӕ мыл мӕрдырох куыд бахызт, мӕнӕ мыл мӕрдырох куыд бахызт. Фӕрхӕгыл баззад. Фӕниз кӕны. Фӕлмӕн къуындӕр. Сӕрдасӕны хусӕй дӕр схӕццӕ хусӕй. Тагӕй загъта ма цӕй. Тугӕй загъта. Тай тай тугӕй дӕр. Хорз у. Эй, гаси, да так. Нӕлбуджы дасты кӕн, нӕлбуджы дасты. Ацырдыгӕй тынгдӕр дӕ. Цай кӕттын угӕрдӕн нӕу мыййаг. Уау! Уллах, Хуыцау дын нӕ уды гасӕй кӕдӕм марыс? Ныр ма адӕм куы нӕма бахӕццӕ, сӕрдасӕн ма куы ныхъхъӕлӕстӕ. У! Усгур лӕппу хъуамӕ хъӕбатыр уа, хъӕбатыр. Афтӕ, гъе. Афтӕ. Худаскӕ дын афтӕ никуы бафедтон, худаскӕ. Дӕ хорзӕхӕй дӕ дзӕбӕх сӕрдасӕнимӕ дас. Йа, ӕмӕ хуыздӕр Стӕй кӕд федта сӕрдасӕн ӕнӕ ӕрӕмыхсти? Ну, кӕм уыныс сӕрдасӕн, дӕлӕ цӕвӕджы саст у. Ус ма дӕгъӕл ныхӕстӕ ма кӕд нӕ ӕвдӕлмӕн. Ныхӕстӕ дӕлӕмӕ йӕ хӕхтӕ. Тай кӕй ахуыр кӕныс, кӕй? Нал мӕ хъус. Фӕлтау мӕ иумӕ адас. Ӕрбадасдзынӕ? Ӕрбадо. Кӕдӕм та йын ныттъыстай? Ауӕ хуыздӕр сӕрдасӕн нӕ Ӕндон цӕвӕджы фахсӕй арӕзт у. Ус ма нӕм ӕвдӕлы. Нӕм ӕвдӕлы мӕн. Къубалмӕ ма внал. Фӕлӕ ма ды къубалаты ныуадзтым. Мӕн. Хайуаханаш хъӕддаг хургӕмысы висӕй цъыхахсти. Дасны, дасны нӕ хъӕр кӕны, рисгӕ мын кӕны. Ӕрдӕгдасны дыууӕ мӕ цӕсгом нӕ хъӕцы, мӕ кад дӕлӕмӕ цӕуы. Фехъуыстай, баба, уый йӕ кадӕн тӕрсы, мӕнӕн та удыгасӕй мӕ сӕр царм стигъы. Уӕдӕ ма алы хъуыддаджы дӕр йӕхимӕ цӕллӕг. Усгур лӕппу, усгур. Марадз, тасы хъӕр нӕ кӕны тасы хъӕр. Рӕвдӕр фӕуыстыд ме бунты не ме бун. Сусӕгӕй ма хъӕу демӕ ду анхасӕн. Фӕлӕ дӕ куыстой фӕстӕ ныхӕстӕ кӕндзыстӕм. Рӕвдӕр, рӕвдӕр, рӕвдӕр. 1944 азы курдиатджын ирон режиссер Борыхъуаты Барис театры сценӕйыл сӕвӕрдта Туаты Давиды лирикон комеди «Пашайы фӕндон». Театралон аивады хӕс уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕфхӕрд адӕмӕн сӕ зӕрдӕты ныфс бауадзын. Комедийы удыхъӕд адӕмон кӕй уыд, уымӕн бирӕ ӕвдисӕнтӕ ис, фӕлӕ сӕйрагдӕр сты фӕлмӕн зӕлтӕй нывӕзт лирикон зарджытӕ. Ӕмӕ ам уӕлдай курдиатджындӕр разындысты Баллаты Валодя ӕмӕ Икъаты Серафин. Спектакль Пашайы фӕндон зӕгъынц ӕвдыст ӕрцыд дыууиссӕдз азы дӕргъы 500 хаттӕй фылдӕр. Ахӕм дӕргъвӕтин цӕрӕнбон иунӕг комедийӕн дӕр нӕ уыд ирон сценӕйыл. Спектакль нымад у адӕмоныл. Йӕ музыкӕ дӕр уыди ирон адӕмон зарджытӕй ӕмӕ цӕгъдтытӕй арӕзт. Ацы спектаклы цы дӕсны фӕлгонцтӕ сарӕзтой нӕ артисттӕ, уыдон иууылдӕр бацыдысты ирон драмон аивады хӕзнадонмӕ. Сценӕйы кодтам театры изӕр. Театрӕн йӕ иу юбилей уыди, ӕмӕ уыцы концерт арӕзтон ӕз. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй цӕмӕйдӕрты бахорз кӕнай, кӕстӕртӕ нӕ, фӕлӕ дын авансценӕмӕ рауагътам Ленӕ ӕмӕ Валодяйы. Ӕмӕ Ленӕ иу къуымы лӕууы, Валодя хӕстӕг зрительтӕм иннӕ къуымы лӕууы. Мысост афтӕ куы загъта, фӕсӕй адӕм ракуывтой. Ӕмгарӕн йӕ сагъӕс фӕсурут цӕйдӕрмӕ. Асайы рӕсугъдмӕ мӕ бӕсты Мӕ кадӕг мӕ сагъӕс йӕ разы фӕкӕны. Сӕ худын хӕлӕрттӕ бирӕ йӕ кӕй уарзын. Ӕнӕуый цӕрын кӕй нӕуал фӕразын. Мӕ сомы йӕ номӕй ӕдзух скъуыдтӕ. Йӕ дзырдмӕ цӕуын дӕм ӕнхъӕлмӕ бакӕсын. Ӕлчидины мамӕ ныхасмӕ бӕргӕ исты зӕгъынмӕ, ха? Бӕргӕ истӕмӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕд цармӕ, фыццаг мӕхӕдӕг сдзурон ӕдмӕ. Уӕ бӕхмӕ къуылых у. Еду. О. Мысост куы рацыд махсӕйккам. Уым афтӕ загъта, фӕлӕ уыдта мӕн. Ну, не мбӕлттӕ хъылма хызы махыза ма зӕгъой, сыгъдӕг мин аскӕн сымахтӕм. Хъылма хызӕм. Чемой уӕлдай Дзурын дӕр не мбӕлы ӕви? Дзӕгъӕл дзырдтӕ нӕм нӕ фӕкӕнынц. Ӕмӕ цавӕр дзырдтӕ хонынц дзӕгъӕл дзырдтӕ? Алкӕцы дзырдтӕ дӕр. Уӕдӕ уӕд ӕз дӕр гобийӕ лӕудзынӕн. Ды дзур. Мӕ дзӕгъӕлдзых фӕхондзынӕ. Фӕлӕ та мысосты бар не мбӕлттӕ худинагмӕ. Еду, афтӕ дзурынц, чызг дӕм ӕрвитут. О, ӕрвитӕм. Кӕй? Нанай. О, мӕ дӕр афон у. Пӕтӕй тынгдӕр адӕм хомӕй бауарзтой. Уым заргӕ дӕр ка кодта ӕмӕ хъазгӕ дӕр ка кодта, кӕд Валодя фӕлмӕн артист уыдис, фӕлмӕн ролты-иу хъази, уӕддӕр ын ӕфхӕрдты Хӕсанӕйы Хъуыдайнаты ролы уый тынг хъӕддыхӕй ахъазыдис, тынг хорзӕй ахъазыди. Уым уырыссагау зӕгъын отрицательный роль уыди йедӕн Хъуыдайнат, конечно, ӕмӕ йын тынг хорз йӕ сурӕт сарӕзта. Отеллӕй дӕр Кассиойы ролы тынг хорз ахъазыди. Кӕд ын тынг стыр роль нӕ уыди, уӕддӕр ӕй тынг хорз ахъазыди. Пупа, дыууӕ хойы. Валодяйӕн йӕ курдиат уыдис фӕлмӕн, лирикон хъайтартӕ фылдӕр йын бар кодтой театры, куы ссыдысты Мӕскуыйӕ, уӕд цы спектакльтӕ сластой, уыдоны дӕр, стӕй уӕд уый фӕстӕ театры сценӕйыл ӕвӕрд чи цыди, уыдоны дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ма режиссертӕ уыдтой йӕ миддуне куыд рӕсугъд, куыд аив у, стӕй ма уыимӕ рӕсугъд хъӕлӕс ын кӕй уыди ӕмӕ заргӕ кӕй кодта, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахадыдта йӕ ацы хъуыддагыл. 60 азы дӕргъы цал ӕмӕ цал фӕлгонцы сарӕзта Валодя, цал ӕмӕ цал уырнинаг сурӕты сарӕзта сценӕйыл. Гальдонийы фӕлывды, Флориндойы, Бомаршейы Фигаройы чындзӕхсӕвы граф Альмавивайы, Островскийы арвнӕрды Барисы, Туаты Давиды Пашайы фӕндоны Ӕхсарбеджы, Саулохты Мухтары усгур Гасийы Оханазы сурӕт ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Алы ног фӕлгонцыл кусгӕйӕ дӕр Балаты Валодя агуырдта йӕхи ӕвӕд фӕндаг ӕмӕ-иу ыл ӕнтысынӕй кӕронмӕ ацыдис. Театрмӕ куы ссыдтӕн, уӕд сӕ кадджындӕр курдиатджындӕр зӕгъон, артисттӕй рӕсугъддӕр уӕд ма ӕрыгондӕр уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ ардӕм ӕрбацыдтӕн. Ну, куыстам-иу иумӕ дӕр, фӕлӕ фӕстаг куыст уыдис мӕнӕ Гассийы. Гассийы. Йӕ зарын та куыдӕй райдыдтам, Цихиты Мӕирбег вӕрдта «Перед заходом солнца» Гауптмана. Ӕмӕ Инкен, уый ӕрыгон чызг, бауарзта йӕхицӕй дыууӕ хатты хистӕр чи у, ахӕм нӕлгоймаг. Уый та Тӕбӕхсӕуты Бало хъазыдис. Ӕмӕ уӕд Иосы мӕ фӕллад цӕстытӕм мӕм ма кӕс, ӕцӕгӕн ӕй Ирыстоны чи нӕ зоны, мӕнмӕ йӕ сюжет актуалон у. Уыцы сюжет никуы фесӕфдзӕнис, цалынмӕ адӕймаг цӕра, уӕдмӕ. Цӕмӕ мӕм ныккастӕ, цӕмӕ? Дыууӕ хатты фылдӕр мӕ азтӕ Фыдӕн дын бӕззын ӕз дӕуӕн. Тӕрсын ӕз мӕ ныхы ӕнцъылдтӕ, Куы фӕкӕлай чызгай, мыййаг, Дӕу аккаг куы нӕ суой мӕ дзырдтӕ, Мӕ зӕрдӕ куы нӕ суа дӕ фаг. Зӕгъ-ма мын, цӕмӕ фтауы уастӕн, Дӕу дисы ма цымыдис каст? Дыууӕ хатты фылдӕр дӕ азтӕ, Ӕртӕ хатты фылдӕр мӕ уарзт. Ӕз зонын ӕвзонгӕй дӕ бонтӕ, Ды арвыстай иу хӕсты. Дӕ ныхы ӕнцъылдтӕн сӕ кондӕй, Ныр хъуамӕ сӕрыстыр уай ды. Кары адӕймаг хӕсты чи фӕци, фӕстӕмӕ чи йӕ цард чи нӕ сарӕзта йӕ рӕстӕгыл, фӕлӕ цыдӕр афон адӕймаг адӕймаг у. Кары адӕймаг дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ бауарза, фӕлӕ фӕлӕ уый куыд ӕвдисгӕ у, мӕ царды йӕ куыд хӕссын хъӕуы, теодӕттӕ йедтӕ ирон театрмӕ йӕ рӕстӕджы чи рбацыди, уыдон дарддӕр дӕр хӕццӕ кӕнынц. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ахӕм цаутӕ бирӕ баззади, уымӕн ӕмӕ уыдон скъола сты сӕхӕдӕг, ирон театры скъола. Ей, уӕхӕнӕс, усгуры хъуыддӕгтӕн мурдӕр ницы мбарын. Цы дӕ хъӕугӕси? Фӕстаг сӕхсыл скӕны. Кӕд дын исчи йӕ удыбӕсты тыххӕй нуазын абародианас, йӕ стӕй дӕ худы бынӕй чызгмӕ дӕ цӕстытӕ сараз. Куы дӕм ӕрбакӕса, уӕд ӕм дӕ цӕст фӕтъӕбӕртт кӕн. Кӕд бахуда, уӕд хъуыддаг арӕзт у хъару Стӕй бацархай, бацархай, Гаси, цӕмӕй хибарӕй фембӕлай. Йӕ къухы куы райсай къухмӕ афтӕ, уӕд дӕ арвы тъӕпӕн афтӕ ахъыцы кӕн. Бахуда, уӕд хъуыддаг арӕзт у, хъару Эх, уӕхӕнӕз, уӕдӕ уыцы хъуыддӕгтӕм сарӕхсдзынӕн. Йе стыр хъӕу фӕсивӕд ӕмбырдтӕ кӕндзысты. Чи Дӕ цухъхъамӕ кӕсдзӕн, Сиала, дӕ хъамамӕ чи тауала, дӕ сахатмӕ? Э, мӕ сахат никӕмӕ равдисдзынӕн. Уӕд та мӕ сахат искӕй къухӕй ӕрхаудта, уӕд йӕ авг нӕ сӕтдзӕни. Что ныцъцъӕлдзӕн бынтондӕр. О, йе стӕй дод фӕлвӕсты хъӕлӕсӕй. Хъӕлӕсӕй? Уӕдӕ уымӕ дӕр сарӕхсдзынӕн. Кӕд дӕ фӕндон сын сӕ хӕдзары цармӕ хъӕлӕсӕй сисдзынӕн. Ахӕм хъӕлӕсты Никуы ма мӕ фехъуыстай? Ӕмӕ ныннӕр-ма. Дзӕбӕх, дзӕбӕх сулӕфттӕ кӕн, дзӕбӕх, дзӕбӕх, дзӕбӕх. Ма рхау, ма рхау. Ой, нана. Цыбыркӕнӕн! Чызджытӕ уарзондзинады зӕрдӕ. Мӕйрухсмӕ номӕй даргъ ӕхсӕв Дӕуыл хъуыды кӕй бон уыдзӕн, Дӕ зӕрдӕ ныр кӕй бауарздзӕн, Куы нӕ уа дӕ фӕндон фӕлмӕн, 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 фӕлмӕн. Баци, хорз ӕсамыдтай, йӕ та тынг дӕ зарынмӕ, кафмӕ та дӕ кафынмӕ. Се ппӕтӕй хуыздӕр. Афтӕ у. Мӕнӕ диссаджы гуырд, мӕнӕ диссаджы гуырд, ӕмӕ лӕмтам да там да там да. Мӕнӕ ус цагъдмӕ кафын нӕ зонын. Мӕн ма мне дасагъд лабид гогуттала хъугроды бададта годы гогуттала. Лабид гогуттала, руди гогуттала. Дӕ кафты нывӕнсайы. Кайстӕн ахӕм кафт равдисынмӕ бӕззы. Омӕ мӕ ничи ахуыр кодта. Ӕз дӕ сахуыр кӕнын Гаси, ӕз. Мидӕмӕ рацӕут, уазджытӕ, сбуц кӕнӕм ног гуырды. Уадз мӕ сӕлой нӕ зарӕджытӕ ацы нӕртоны куывды. Ӕндӕрӕй афтӕ хорз чи цӕгъды, Уымӕн ыстыр арфӕ. Къӕбицы нозт нал и, чи зӕгъы, уый нын фӕивар кӕны. Ныккаст ныхмӕ цӕстӕй, нӕ колхозты бӕстӕм, дӕ райсом хорз нӕ Ирыстон, нӕ райгуырӕн бӕстӕ. О, цардон, о, нӕ уарзон Ирыстон, фарнӕй ӕрвитӕм хъӕлдзӕгӕй нӕ бӕстон. Куы ацӕуӕм ӕндӕр рӕттӕм, нӕ уарзон Ирӕй дӕр, фӕмысӕм уӕд нӕ урс хӕхтӕ, нӕ ӕхсӕрсӕттӕ. О, нӕ цард, о, нӕ бон, нӕ уарзон Ирыстон, фарнӕй ӕрвитӕм хъӕлдзӕгӕй Балаты Валодяйӕн йӕ зарӕг хъӕлӕсӕй цы сызгъӕрин зӕлтӕ тахтысты ирон дзыллӕйы зӕрдӕмӕ, уыдон ӕнӕмӕнг хаст ӕрцыдысты ирон аивады хӕзнадонмӕ. Зарӕджы хуызы Балаты Валодяйы куыд рахаста, дыккаг ахӕм нӕма ис. Уый гуыргӕр хъуамӕ ракӕнай уыцы ӕрдзимӕ. Мӕнӕ Раневский куыд надо родиться с природой актера. Вот. Ӕмӕ уый фыццаджыдӕр Балаты Валодя уыди актер. И уымӕ дӕр уыди Йосы подход зарӕгмӕ. Дӕ саулагъз дзыккутӕй ӕфсӕрмы кӕндзӕни мӕ урссӕр мӕнӕ. Цӕмӕн хӕссыс чызгай дӕ сӕрмӕ, мӕ хуызӕн зӕронды цӕмӕн? Дӕуӕн у дӕргъвӕтин дӕ фӕндаг, азтӕ йыл ӕрдӕгцыд фӕдӕн. Дӕ базыртӕ маргъау дӕ фӕндиаг, Мӕ базыртӕ нал исынц мӕн. Пластинкӕты дӕр уыдис, записьты дӕр, фӕлӕ сӕ тынг ӕхсызгонӕй йыл бакуыстам. Стӕй та уӕд Мыстулаты Ирӕ, бабайы хъӕбултӕ, стӕй уӕд оркестримӕ, цӕй ма кӕм та уыдтӕ, кӕм та ныххырхтай. Ну, алыхуызон рольтӕ. Куыд ам мын кӕй нӕ лӕвӕрдтой, уыдон зарджыты, дуэтты куыддӕр архайдтон. Ирон актертӕй Валодя фыццаг азарыд ирон фӕндыры цагъдмӕ. Фӕндырӕй та йын цагъта Серафин. Мидбылты цы худут, зӕгъут-ма, цы рцыдис нӕ райдзаст нӕ зад хуымтӕ? Ӕви йӕ трактормӕ сӕрӕнгуырд фӕзынди колхозон тыгъд быдырмӕ? Дӕ бон хорз, рӕсугъд чызг, дӕ бон хорз, нӕ хуымтӕ, дӕ бон хорз, о ме фсӕн бӕх. Партийы сидтмӕ дӕм ногӕй куы фӕзындтӕн, мӕ уарзон колхозон зӕхх. Адӕмон зар, уӕддӕр адӕмӕн хуӕздӕр зӕрдӕмӕ цӕуй, уӕдта тематикӕ ирон адӕни зӕрдӕмӕ хъӕбӕрдӕр цӕуидӕ. Оперы это классика, оме всемирная тема в оперных песнях. Фал ай ба нӕхемӕ, нӕхемӕ ирон тематикӕ ма адӕни зӕрдӕмӕ цӕуидӕ. Мӕ уарзон хъӕубӕсты мӕ райгуырӕн хъӕу. Ныр цалдӕр азы ӕз нал федтон дӕу. Уӕ уарзон ныййарӕг, о ме схӕссӕг мадӕ, Кӕд арӕх нӕмӕн фӕкӕныс ӕнкъардӕй, Куы рбайхъуысы уынгӕй къӕхты хъӕр ныхасӕй, Ӕрхӕццӕ мӕ хъӕбул фӕзӕгъы сӕвастӕй. Уӕд фӕндагмӕ арӕх фӕцӕуы сонатӕй, Кӕд искӕцӕй уаид мӕ хъӕбул зынӕгӕй. Игъӕлдзӕг зартӕ дӕр имӕ адтӕй, уарзондзийнади зартӕ дӕр имӕ адтӕй, тугъди рӕстӕги хечи ӕнкъард зартӕ дӕр. Ма уод си бауаджидӕ, е нур куддӕриддӕр текст уидӕ, уой уотӕ срӕсугъд кӕнидӕ. Ниффинстон фиццаг зар, мӕ дзӕбӕх дзицца, зӕгъгӕ. Хъӕбӕр зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Хечи рӕстӕги на адтӕй юбилей, ма хечи зари хӕццӕ ӕзӕ хӕццӕ фӕццудтӕн. Мӕ дзӕбӕх дзицца, мӕ хорзӕй, мӕ фидар мӕ цийнӕ. Низтӕм хӕстӕгдӕр нӕ бауадздзынӕн, мӕ царды хӕрзтӕй дӕу бафсаддзынӕн. Дӕ уӕздан ныхас сӕрдӕг ныхас, дӕ къухты фӕллой зӕрдӕ ныхас. Низтӕм хӕстӕгдӕр нӕ бауадздзынӕн, нӕ царды хӕрзтӕй дӕу бафсаддзынӕн. Низтӕм хӕстӕгдӕр нӕ бауадздзынӕн, Канд Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты цы ирон адӕм цӕрынц, уыдон ӕхсызгонӕй бацагурынц Баллаты Валодяйы зарджытӕ. Мах радиойы сарӕзтам, ӕрӕмбырд кодтам Валодяйы зарджытӕ ӕмӕ мӕнӕ ацы диск сарӕзтам ӕмӕ йӕм бахастам канд зарджытӕ нӕ, фӕлӕ ма иу цалдӕр скъуыддзагы ирон театры спектакльтӕй дӕр. Зарджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕт нӕ бацыдысты иу дискыл, фӕлӕ дзы ссӕдзӕй фылдӕр ис, мӕ мӕмӕ гӕсгӕ лӕварӕн дӕр фидауы ахӕм диск, стӕй хӕдзары куы ауд дӕр ницы хъыгдары. Салам дӕуӕн мӕ райгуырӕн хӕхбӕстӕ, Ӕнӕниз у мӕ ныййарӕг мад. Ӕрвитын дын хӕсты быдырӕй абон, Ӕрвитын ӕз Ирыстонӕн салам. Дӕ буц хъӕбул, дӕ иунӕг фырт дӕ уарзон, Нӕ рох кӕны дӕу иу минут дӕр. Мӕ цӕстытыл уайыс райгуырӕн хъӕубӕстӕ, Кӕм рвыстон мӕ рӕзгӕ бонты цард. Ныр мах нырма хохы цардыстӕм, мӕнӕ уым рухс дӕр нӕ уыди, телевизор дӕр нӕ уыди, радио дӕр нӕ уыди, рухс нӕ уыди мӕ ницы уыди. Фӕлӕ дзы уыди иуӕй-иу хӕдзӕртты патефонтӕ. Уый хорз хъуыды кӕнын. Ӕмӕ-иу пластинкӕтӕ уыди, ӕмӕ-иу сӕвӕрдтой уыцы зарджытӕ. Мӕ-иу уӕд зӕронд лӕгтӕ уыцы хӕдзармӕ ӕрӕмбырд сты, ӕмӕ-иу йӕ кӕцӕй йӕ зыдтой Баллаевы хуызӕй. Фӕлӕ-иу ын йӕ зарджытӕм куы хъуыстой, уӕд-иу мын афтӕ хӕстон зарджытӕ, ӕнкъард зарджытӕ, уӕд-иу мын афтӕ зӕхмӕ ныккастысты ӕмӕ-иу афтӕмӕй хъуыстой йӕ зарджытӕ. Ӕмӕ дзы ахӕм сылгоймӕгтӕ дӕр уыди мӕ сӕ лӕгтӕ хӕстӕй нал ссыдысты. Гуытъиаты Любӕ, уымӕн уыди авд сывӕллоны ӕмӕ йын йӕ иу лӕппуимӕ йӕ лӕг хӕстӕй нал ссыди. Цыппар азы дӕ бӕлццонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс ӕмӕ дзы мацы хабар фехъус, уыцы сылгоймӕгтӕн цавӕр зӕрдӕтӕ уыди. Мӕ афтӕмӕй-иу йын уынаффӕ кодтой, сӕ зӕрдӕмӕ цыди, уыцы патефонӕй-иу сӕхи ирхӕфстой. Уый дӕр стӕм хӕдзӕртты уыди. Дысон та бонырдӕм уӕлӕрвты ауыдтон стъалы тӕхгӕйӕ. Акӕс-ма уӕртӕ лӕг нӕ хӕстон лӕппутӕй кӕд исчи ссӕуы. Фӕстӕмӕ здӕхынӕн рӕстӕг сын нӕма цыд, нырма знаг нӕ сӕтты. Стъалытӕ амонд иу рухс бон зындзысты бабайы хъӕбултӕ. Кӕртастӕу бӕласӕн зилгӕ мӕздухгӕйӕ йӕ сыфтӕр згъалы. Кӕд хистӕр лӕппуйыл фыдбылыз сӕмбӕлди сау хӕсты быдыры. Рӕсинӕ тыхджын у, Хуыцауӕй курдзыстӕм нӕ фыртты цӕрӕнбон. Дӕ зӕрдӕ ма тӕрсӕд бӕлас та уалдзӕджы ног сыфтӕр ӕфтаудзӕн. Балаты Валодя бахаста стыр ӕвӕрӕн ирон, ирон культурӕмӕ, ирон аивадмӕ, тынгӕй сфидауын кодта. Ӕз дард хъӕуккаг чызг дӕн, ирайнаг, фӕсфӕд у, мах хъӕу фӕсфӕд у, пӕтӕй дарддӕр Ирыстоны. Ӕмӕ уырдӕм махмӕ Патефон дӕр нӕ уыд, фӕлӕ радиоимӕ, радиойы цӕйбӕрц хъуыды кӕнын, уыйбӕрц Валодяйы зарджытӕ. Йӕ фыццаг зарджытӕ Валодяйӕн райдыдтон зарын. Дзурын куыд райдыдтон, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Йӕ фыццагдӕр зарджытӕ йын кӕцытӕ райдыдтой. Уыцы заман колхозы арӕзтадтӕ сӕ тӕккӕ тынгыл уыдысты ӕмӕ трактористы зарӕг, комбайнеры зарӕг, донласӕджы зарӕг. Донласӕг у рагӕй-рӕгмӕ кадджындӕр чызгай, кадджындӕр бӕлвырд ныхасӕй, о мӕ хуры хай. Колхозон чызгай Азауы рӕсугъдӕй, чызджыты астӕу бӕрӕгдӕр дары. Адӕмӕн уарзон ӕмгӕрттӕ адджынӕй, уындӕй гуырвидауц куысты фӕзминагӕй. Дӕ сӕрӕндзинад Азауы рӕсугъдӕй, Иры чызджытӕн дисӕн фӕзминагӕй. Дӕ арӕхстдзинад Азауы рӕсугъдӕй, Иры фӕсивӕды зарджыты зарынц ӕй. Дӕ цӕстмӕ кусгӕйӕ сагсур фӕсивӕдӕй куысты цырынмӕ сӕ удтӕ хъарынц. Кӕрдойы къабузӕ дыргъты уӕзӕй нӕ баурӕдта дӕлӕмӕ рсасти. Абон мӕ азау комбайны сӕрӕй йӕ мидбылхудгӕ бӕргӕ ӕркасти. Зӕххыл мадӕй зынаргъдӕр ничи ис. Поэты загъдау, нӕртон дзырдтӕн сӕ фӕлмӕндӕр у мад. Ныййарӕг мады темӕ Валодяйы сфӕлдыстады ахсы хицӕн, сӕрмагонд бынат. Валодяйы мады зарӕг ирон аивады сызгъӕрин къӕбицы хӕзнатӕй иу у. Цӕмӕй уырдӕм бахауа, уый тыххӕй та фӕахъаз Баллаты Валодяйы ӕвӕджиауы курдиат ӕмӕ йӕ сыгъдӕг уды сконд. Валодяйы Мӕскуымӕ куы арвыстой театралон институтмӕ, уӕд нӕ куымдта, мӕ мад, дам, рынчынгӕнаг у ӕмӕ цы фӕуыдзысты мӕ бинонтӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕ разамонджытӕ хӕдзармӕ сӕхимӕ куы рцыдысты, уӕд мад Диба загъта: Ацу, хъӕбул, мах истытӕ кӕндзыстӕм. 1935 азы фӕстӕмӕ куы ссыдысты ахуырдзаутӕ, уӕд сын Диба стыр куывд сӕ кӕрты скодта. Афӕдзы фӕстӕ мад тынг ӕррынчын. Бӕргӕ ма йӕ фӕласта Валодя рынчындӕттӕм, санаторитӕм, фӕлӕ баззад бынтон сидзӕрӕй Валодя. Уый фӕстӕ-иу арӕх афтӕ дзырдта: Мады зарӕг куы фӕкӕнын, уӕд ӕдзух мӕ цӕстыты раз мӕ мад фӕлӕууы ӕмӕ уый фӕлгонцмӕ кӕсгӕйӕ зарӕджы бавӕрын мӕ зӕрдӕйы хъарм. Адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр уымӕн афтӕ арф хъары Баллаты Валодяйы мады зарӕг. Мад хъӕбулӕн йе стъалы йӕ хур у ӕмӕ йӕм фӕлмӕн ныхасӕй дзуры. Макуы ракӕс тарырдыгӕй мадмӕ, уый рахаста амондау дӕу цардмӕ. Мады къух бӕркады мӕ рӕдауӕй, ӕмӕ йӕ сывӕллонау рӕвдаугӕ. Мады зарӕг куы фӕзары ӕмӕ йӕ мадӕлтӕ куы фӕхъусынц, уӕд уыцы мадӕлты зӕрдӕтӕ мӕнӕй афтӕ уӕрыккау скафынц, сӕ зындзинӕдтӕ дӕр ӕрбайрох вӕййынц се ӕнӕхуыссӕг ӕхсӕвтӕ хъӕбулимӕ. Ӕмӕ сын мӕнӕ адӕймагӕн цыма йӕ зӕрдӕйы уидӕгтӕ базмӕлынц, йӕ афтӕ уӕнгтӕ ахъарынц, йӕ фӕлмӕн, йӕ рӕсугъд ныхӕстӕ, йӕ хъӕлӕсы уаг, мӕнӕ денджы улӕнтӕ кӕрӕдзи фӕдыл куыд гуылф кӕнынц, афтӕ сӕ ахӕм рӕсугъдӕй куыд дзуры, уыдон мӕнӕ афтӕ адӕймаджы уӕнгтӕ адон кӕнынц. Йӕ фӕлмӕн хъӕлӕсӕй уый цавӕр Хуыцау равзӕрста ӕмӕ цавӕр мад ныййардта, ахӕм диссаджы артист. Мадӕлтӕн хуыздӕр дзырдтӕ ӕвзарут, Мадӕлтыл уӕ хуыздӕр зарӕг зарут. Мадӕлтыл уӕ хуыздӕр зарӕг зарут. Володя фӕлмӕн ӕмӕ рӕсугъд уӕздан канд сценӕйыл нӕ уыди, фӕлӕ бинонты хсӕн дӕр. Ӕз фӕцардтӕн Володяимӕ 15 азы, куы сӕм ӕрцыдтӕн, уӕд 15 азы ма ӕгас уыдис, ӕмӕ уыцы 15 азы нӕ хъуыды кӕнын, искуы хъӕрӕй дӕр сдзура. Райсом-иу райдыдта зарӕгӕй. Рацу-бацу-иу кодта ӕмӕ-иу йӕ хъӕлӕсӕн фӕлварӕнтӕ кодта ӕмӕ-иу исты рӕсугъд зарджытӕ зарыдис. Стӕй уӕд тынг уарзта райсомӕй куысты размӕ ацӕуын цӕхӕрадонмӕ. Цӕхӕрадон ын уыдис горӕты кӕрон ӕмӕ йын дзы уыдис фӕткъуыбӕлӕстӕ дӕр, гагадыргътӕ ӕмӕ уыдонмӕ зилын тынг уарзта. Стӕй уӕд-иу фӕззӕджы тыллӕг куы рзадис ӕмӕ сӕ хӕссын куы байдыдта, уӕд ӕм-иу уый дӕр афтӕ хорз кастис сыхӕгтӕн дӕр, бинонтӕн дӕр, суанг ма-иу хӕстӕджытыл дӕр ахӕссыдысты, уыйбӕрц-иу уыдис фӕткъуытӕ. Нӕ бинонты хсӕн цы фӕтк баззадис ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цоты цот ӕнӕмӕнг уыдонӕй зонынц ӕмӕ уарзынц, хъуыды кӕнынц, стӕй нӕ ферох кӕндзысты. Фӕлӕ ма ныр уыдоны цот чи нӕ федта, уыдон дӕр зонынц. Абон нӕ фырцинӕй зарӕм, хъуысы уӕларвмӕ нӕ цард. Уарзӕм уӕ бирӕ уӕ уарзӕм, мах фӕндиа хорз уӕд уӕ цард. Уарзӕм уӕ бирӕ уӕ уарзӕм, мах фӕндиа хорз уӕд уӕ цард. Валодя-иу сӕрыстырӕй афтӕ загъта: Мӕхи амондджын уымӕй хонын, ӕмӕ мӕ аивад кӕддӕриддӕр адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй хъардта. Исчи мӕ куы бафӕрсид, фылдӕр цы уарзыс царды, зӕгъгӕ, уӕд ын ӕнӕкъуылымпыйӕ дзуапп раттин: адӕмы, уый фӕстӕ та аивады. Аивад у хӕзнаты хӕзна, уымӕн ӕмӕ мӕ сахуыр кодта рӕсугъд цӕрын, адӕмы уарзын. Еныр кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын Валодя дӕр исчи нӕу ӕмӕ уымӕн дӕр ныхас бар раттӕм. Табуафси, Валодя, дыууӕ ныхас ӕрмӕстдӕр. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Ӕнӕниз ут. Абон нӕ циндзинад сбуц кодтат, буцӕй фӕцӕрут. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Арфӕгонд ут. Мах Тъыросмӕгъӕн лӕггад кӕныны бон куыд дарддӕр нӕ дунейы фарны зӕгъын. Уе ппӕт саламтӕ бирӕ уӕд. Хӕрзхъуыд сӕм раут, йе ппӕт дӕр. Уе ппӕт салам дӕр бирӕ уӕд.